Cek.
Jauh-jauh memuji Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaing marlas ni roha dohita, makalason pesta peringatan ari hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijang, di togu-togu ari peringatan odo hita tu pakirimon, baboa, dang portibion ujung ni perdalanan ni akana persea di Tuhani, alai surgo hasonanganido. Takasma taha persiai Yesus nama naik tu surgo laho mengerade inganan diakana persea di ibana jala diarahon hita asagabe sitidangi ni Kristus tu sadok portibion alali ini di bagasan uduk dohot serep di roha tapahibul marohata mar parsaorat tu hatta Yesus ulu balang nagogoi maredde mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, bainok kudos sogot na monangi rap dohotau hudul di habang saki, songonau na monangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan ni bata pargogo na sohatudosan,
Say pargugoy mahami makaporsyay anakmu na sasaday si Pangulo kami na manaik tu surgo asa huparohaw kami roha banuagidjang marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Tangyo kamuma pati ini debata di pesta perninggotan Ari Hanana ini Tuhan Yesus sadarion iman tersurat di Markus 10 ayat 15. Jadi ninnama maddok nasida lau mahamutu liat portibion jami taho kamuma barita nauli tunasa natinoppa idos hakna atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangudahon nahobar tupatik mi. Amin. Maredde mahita. Topoti madosatta martangi yang mahita. Ale Tuhan nebata nabadia jalan nabonar parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho say marpangulahi maroham midahami di bahini say sesa masude dosa nami dangarong nahu pangasaw kami dukon ni asin roham hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaw kami tujolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diar saiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilo jaiho ahu marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadir yokku. Jala dangbe hupai ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata naligijang. Amin. Vokal grup anak Pargulu Malua dan dilanjutkan dengan KOR NHKBP.
Kor NHKBP.
Mari de mahita. Tangyo kamu ma hata nirbata turbuk epistel di pesta peringatan hari Hanana ini Tuhan Yesus sadarion tersurat di Psalmen 47 ayat 6 sahat rodi ayat 10. Manai do debata mardongan paro lopolopon Jahoba mardongan suara ni sarune. Ai debatado raja ni liat portibion edde hokamuma edde si podaun. Marpungudo akka nasangap niak ka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debatado napuna akka lobu-lobu raja ni tanoon tibul situtu ibana. Ido sakna mertua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Kor pungan ina.
Maret de Mahita. Taha tidak ko mahapor siyaw songon na hina tidak ko nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion rak mahita mardok. Aw porsia di depata Jahuba ido ama pergugo naso hatulusan na tumo pelangit dohotano. Aw porsia di Yesus Kristus anak ni depata Jahuba nasa sedai imana tinubuho ni si Maria nagabegabean siat todi perbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu bana toru dung ditanom na mulak mangulu diare patuluhon na manaik tu surgu lau hudul tu siamani de pata Jahuba amanai pargogo naso hatulusani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Aw porsia ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot dihatai na mardok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Korpungan ama.
Tabegema sunggul-sunggul di Huriata. Sunggul-sunggul pesta Hari Hana Naik ni Tuhan Yesus HKBP Tamarunang Minggu Siame 2024 Sada Romawi Namar Ragam Sada Guarni Minggu Tasadarion Ima Minggu Pesta Parningotan Hari Hana Naik ni Tuhan Yesus. Topik Minggu Tarhidat Yesus Tukijang Marlasni Roha Situtuma Hita. Yesus terangkat ke sorga dan kita bersuka cita. 2. Pealansia. Di hari Jumat 10 Mei 2024 pukul 10.00 Wita di Patupa Huriata do Pealansia maringanan di Garijaon. Asa Roma sude lansia ni Huriata mandohoti ulaoni. Tolu sermon parhalado. Di Patupa Huriata do sermon parhalado di hari Jumat 10 Mei 2024 masuk pukul 10.00 Wita di Garijaon. Asa Roma sude parhalado mandohoti ulaoni. 4. Pembubaran panitia pesta peresmian resort AKBP Tamarunang. Patupa ni Huriata do pembubaran panitia pesta peresmian resort AKBP Tamarunang ima di hari Minggu 12 Mei 2024 di ibadah parmingguon. Songonima sunggul-sunggul ni Huriata di bagasa mingguon tatangiakon ma asa gabe pasu-pasu do lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Tapapunguma pilihan sada A, dohot pilihan sada B, maret de mahita.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti, ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Shalom. Horasma dihita sa luhut na. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jitikion marpungudo hita. Dinalao makalason. Uhud mangida. Jala anong makatindakon. Di ari hananaik ni Tuhan ta Yesus Kristus. Jala hata ni debata na mambuhali hita di ulota sa darion ima na dene siyan Evangelium Lukas bidu 24 mamukasan ayat 44 tol hastu 50 asa tajahama marsika soring siya kami ma ayat 44. Jadi ninay ba na mamandok na sida Oma akahatakku nahu hatahon tuhamu ujurap do piau do tamu. Ikon jupang do saluhut na natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa. Diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Dungi ninda mamandok na sida. Songonido tar surat hian. Manao na porsuk Kristus jala siya namate di hari patuluhon. Hamudo maka tindak usah. Jadi di Tokyo ni banaman na sida ruar tukan Betania, dungi di paherbang matangan na mamasu masu na sida. Dungi di soba na sida may bana jala mula tuhuta Jerusalem, marlas ni roha si tutu. Ido ianggo sahatna horas madita huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus memang dohonon nami maamanginang dang pola terlalu populer taringot tu ulaon parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus dang songon populer ni ari parningotan hari hamamatan ni Tuhan Yesus. Songon paringotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Songon ulaon tau baru. Abe ikon akuat tado amang inang parningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus satu kesatuan deh. Tubuh ibana mate naik itu satu kesatuan deh. Na tapi na bahat na diingot imana kaning mulu ulaon Natal manang didokon ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus songonima luar biasa na. Mulu didokon ari parningotan hamamati ni Tuhan Yesus Kristus somalna doa manginang da. Songon di luar na asing olo do sipata dang siat di gereja. Jala olo sipata sampai 2-3 hari di patupa parminggoni. Ala ni toropna. Songoni annong ari haheheon. Ale molo taringot tu ari hananaik dang apala songoni. Ape songon na di soraho ma marhitur pukon marhiti ari hananaik di Tuhan Yesus Kristus. Di sodo sestong nata jalo pasu-pasu na umbalga. Di sodo sestong nata jalo parsuruon Tuhan ta Yesus Kristus. Lao mahamu tuliat
Portibion. Jala molo tabereng amang inang di Evangelium Matius di suarahod do dinalao papos sorohata. Dinalao hita makatindakun asapos rohata diduk Tuhan Yesus Kristus sebelum ibadah, sebelum naik ibadah di suarahod do. Sai do nganoku dohamu kanup ari rasi rasaro ajal nih hasiang alon di sido berengota jala di sido anong ingotota na di pasahat Tuhan Yesus Kristus padanna di somahamu tinggal jo sebelum ditongos damang gogo tuhamu ima todi parbadia itu huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus taringot tu na marsirang memang marsirang ikundohono doa manginang lungun doroha buhama na saleon na rap mardalan na salelengon rap marukil rap di patah-hata rap marlea rap diusir ape ikon marsirang mak ale di buhali Tuhan Yesus Kristus do unang pola lungun roham ay borhap peau dang berap adot ho di Portibion na paradehon inganamu do audisan di sima nagabi pos rohania kasisian bah idu ape dang naholan di tadi ko songoni daong huparadi do inganamu asa gabi takaso parjabar di harazau ni damang jalan apa duahon mulu songon agak ganggu roham ingok ma ikon tongo sini damang do tuho na patogu roham ahamai toti parbadia memang tutu dua mang jadi kinunga naik Tuhan Yesus Kristus si pata ulo do lumlam nasida songon dia mana soadong be na manguluhon nasida selilingon adong na manguluhon mulu songon adong aka pergumulan langsung do tu guru nami di pasahat guru nami songonon adong do alus dinalao papos sorohana odang adong be idu ganggu do bahat pergumulan alai ditiki dido Tuhan Yesus Kristus tongosan ni damang do tuho tot di parbadia di soma nagabe paposon rohana alani dang malungu be alana adong do pemahaman na dipeop dogma ajaran yang dia pegang akan bersama kembali tetapi tidak di dunia ini alai di harajaon na pinaradeni debata alani jodoh tabegi manginang patuhan na mandokon unang ganggu ho di Portibion ay inganan parsatokinan doon dang on pardalanan ningolum dang on na ikon diluluiho di pardalanan ningolum alai ikon peopom mudo di bagasaroham parjabar doho di harajaon ni debata alani do amang inang talumobi di hamu remaja na poso bulung tabereng ma di topik minggu sadarion di minggu pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus dengan topik minggu tarhidat Yesus sugijang marlas diroha situtuma hita tarhidat Yesus sugijang marlas situtuma hita alim mulubu ita evaluasi amang inang ahadu sestong na nagabi pangambat di hita dinalaw hita malas roha. Apa sebenarnya yang menghambat kita untuk bisa bersuka cita? Moloboy jujur hita amang inang dinalaw dang saur tu bepikiran tu rohana maul nama idaonna jala maul nama jalaonna las roha. Ay pikiran na ikut songonon alai rohana maralo. Bagaimana ketika seseorang tidak lagi sejalan apa yang dia pikirkan dan apa yang dia ibani, maka dia akan susah untuk bisa menggapai yang namanya sukacita. Sukacita banyak hal yang bisa kita lihat. Pemahaman dari orang lain dengan diri kita terhadap sukacita itu akan berbeda.
Alai dikirap saudura ma amang inang saurdu ma pikirata dohorohata disima anong boy jalota. Jala di sido anong boy tapatupa dinalau marlas droha. Karena itu soon edina julu ate so maldo nate inang amang to ema sa piring berdua petaho natape holan na gulamo sayur na ikaw rata adong sambal tuk-tuk. Asalkan aku denganmu dek, aku akan bahagia. Najulu di itu. Alana memang pemahaman na ketika aku bisa bersama-sama dengan dia, itu akan kugapai dan itu akan kukatakan itu adalah sukacita. Itu. Huria nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na paduahon. Ahado na buhay gabi pengambat dinalau hita marulup-ulup bersuka cita asing ni naso saurdu be pikiran na dohot na di hapor siya ibana na paduahon pabiarhu itu rasa takut yang sangat luar biasa ini terkadang hadir dan bukan hanya kepada jemaat, terkadang kepada perhalado, terkadang kepada pendeta ataupun siapapun itu. Alai didik kinunga tapeo di bagasa rohata dang huhabiari be pardalanan ningoluon alai huhadindakon di sido anong jaloota di sido anong nagabi papos rohata muluboy jujur hita ganum amang inang lasongo dia borat ni si taonon ikut tabulus deh. Kalau memang kita harus menghadapi itu dan akan kita jalani aha benaikon mambain lumlam hita etong do ikon ado pani etong do ikon si taono ni ikon ado pani. Alai solusi yang paling utama adalah ketika kita bisa bersama-sama dengan Tuhan di dalam iman yang kita imani. Jalan apa tuluhon namang inang adong sada ilustrasi ati buhaon boy ngabe mangurupi hita di dalam mga tusi turpukon adong maguru sekolah minggu. So maldo kan adong do tahe guru sekolah minggu son. Adong oh di pudi do teh. Ala tong do mar minggu na sida. Adong maguru sekolah minggu namandokon, adik-adik. Kakak mau bertanya, siapa yang mau masuk ke surga? Sudi tunjuk tangan. Sadadaw. Itu. Dibereng guru sekolah minggu ati buha naso di BG anggi kodo tahe hataki diulangi muse. Adik-adik kakak mau bertanya, siapa yang mau ke surga? Itu. Sulit tunjuk tangan. Ibana dang dope. Bah. Patulu halion disukun. Adik-adik kakak mau bertanya, semua perhatikan dulu. Kakak mau bertanya, siapa mau masuk ke surga? Sudi tunjuk tangan asing nibana. Ujungnya didapat tomak. Alana nga maila beda dan akon jalan tertunduk. Kenapa kau abang nggak tunjuk tangan? Dia lusi mah. Kalau ke surga berapalah nanti ongkosnya dikasih mamaku. Ya. Bah Roma guru sekolah mingguan. Ke surga itu gratis. Tuhan sudah bayar semuanya. Iya. Roibana muse. Kalau sudah gratis, berarti aku gratis kakak. Iya, adikku kayak mana? Itu. Dia lusi muse. Yakinlah, untuk adikmu juga akan gratis. Oleh karena itu tunjuk tanganlah. Tunggu kakak, kalau ongkos kami gratis, nanti siapa yang ngasih uang jajan kami di surga? Iya. Ujungnya bingung gurui. Iya. Damang denang, ahana bui putih hata. Sian ilustrasi nakaning. Terkadang kita menilai yang namanya tentang surga. Terkadang kita menilai apa yang Tuhan janjikan. I hobar tu pikirat tado. Dang hobar tu haporsiota. Kita selalu memikirkan apakah itu ada menguntungkan kepadaku atau tidak. Ahadu parbuina jaloku molodo otau tusi. Nomor 8. Segala sesuatu kita nilai dengan yang namanya keuntungan. Ale marhidi turbuk sadari omma amang ina mambo hali ngoluta ganup.
Apapun yang ingin kamu pikirkan dan apapun yang ingin kamu gapai, Tuhan sudah siapkan. Persoalannya, buhado haradio ni roham, buhado haradio ni rohata ganup, dinalau hita mangida. Nanunga naik Tuhan ta Yesus Kristus. Jaladang laholan taida manginang. Muluadong namandokon, suku-sukun, tutudo, naik Tuhan ta Yesus Kristus. Maaf, saya harus katakan, ini adalah sejarah yang nyata. Dan naholan dongeng semata yang bisa menguatkan iman. Tetapi ini adalah historis. Jala adongdo na menyaksihon. Alani buhado harado ni rohata maka persyai nanunga naik Tuhata Yesus Kristus. Jala mulo boy amang inang tay evaluasi. Tiap tahun tapatu pada ulonon. Setiap tahun kita akan merayakan yang namanya. Kita akan berkumpul, kita akan berdoa, pasaton ini puji-pujian, dinalau maka tindakon nanunga naik Tuhata Yesus Kristus. Alai marhiti nanunga taida jalatah porsyai ahado nagabi tasuaton di bagasa rohata. Apakah semua hanya sebuah seperti air yang akan mengalir begitu saja, yang hanya akan membasahi sebentar saja? Manang nagabi song suasuanan dia manginang nanunga di suatu tubang rohata gabe buhal may, gabe sormina may, gabe papo rohata may, dang nagabe ganggu behita, ale nunga tadoko be, diriku nunga takas idomu nanai Tuhata Yesus Kristus. Idu alani marhi diturpuk sadarion di napatuluhon di suarahom mamusi tuhita asing ni nanunga taida ale dipangido do asa boy manian ta bari tahon mananunga nahay Tuhata Yesus Kristus paradehon inganan tuau inganan tuhamu amanginang inganan tuhita ganup na makaporsyai ibana ido nagabi paposorohata molope ditikyon di portibion songon na tapi kiri maol tadupi hasusaani pasahatok kumamang inang satu kido di ingananon. Dunia ini hanya sementara, dan bukan hanya sementara, dunia ini hanya sebuah panggung sandiwara, tetapi yang sebenarnya dan real dan nyata hola sadado ima harajaon ni debata radedo hita tusi idu nagabi suku-sukun. Siapkah kita menerima itu? Mulutadokon idu patita nami ikon percapar dua audisi boha pangaradeota boha persiapan kita asa di suarahok kita asa di guari kita gabi percapar bohado haradeon na tapatupa amang inang tong dope tapi kiri hasusani dongata asalam tambah susah manang tong dope tabu hali diri tabu hama nguluni dongata na susah asa udang susah idu na paduahon tong dope tabilang-bilangi nanunga taleo tu dongata manang tasuato di basa rohata dangadong dope nadinggan hubain ale ajari maau Tuhan asalam duminggan mahubain alanido amang inang maritopik minggu sadarion marlas neroha mahita nunga tarhiddat Yesus tu banua gijang marhiti na tarhiddat Yesus tu banua gijang dang rumarbe jamita akapar balita dang holakata be akapar jamita dang marisuang be edde puji-pujian na tapasahat ale omma annong nagabe dalatta nagabe tirketta dinalau mandokon ale Tuhan ikon percabar duau songon si Joshua masorahon alai yang guau dodong aku sejabu ikon jahubah uluan nami nah tapi hasusaan adu paku nah tapi paru kilon na borat adu paku alai naradi maau di parsuroni Tuhata Yesus Kristus dinalau mambari tahun uhud maka tindakon nunga jalan nunga naik jalan naik Tuhan Yesus Kristus dinalau paradihun
inganan dihita ganup na makaporsyay ibana. Alani songon edi ni pungonaman na kaning tahe judul na Osion nauli tahe amang. Osion nauli itu. Ikon horon nami. Osion nauli dang mambaritahon taringot tu portibion. Osion nauli mambaritahon taringot tu harajaon ni bata. Nagabe parjabar do hita jala kita memiliki hak untuk menempati itu. Alebohado pangaradiota jalan sudah disiapkan, busnya sudah disiapkan Tuhan. Ale persoalan na olo do hita nakok tu busi asa nakok kita asa saat kita tu sion nauli na pinaradi ni bata. Unang tabereng parngulo ni dong ata. Alay, mari kita sama-sama mengevaluasi apa yang kurang di dalam kehidupanku. Sudah sebagaimana perjalanan kehidupanku dengan kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke kerajaan surga. Saat ini Tuhan meminta aku melalui hidupku, aku bisa memberitakan tentang kebaikan Tuhan dan janji-janjinya yang akan Dia berikan. Buha pangaradioku, ngasongot dia, tong dope kupikiri parukilon na maulon, nagabe mengganggu rohaku, nagabe mambain au manadikon debata, nagabe mambain au gabe upasiding debata. Ini menjadi evaluasi yang manginang. Alani las marohata. Jalan nong dinalau mula anok kita sian parpungat tahun. Ingok ma amang inang di pangidu debata tu hita ganup tarlu mobi di hamu remaja na boso bulu. Congon edemuna nakaning dang alani hagogoki. Ilo tahe perguru malua. Ya, bukan karena kekuatanmu kamu bisa menyanyikan itu. Semua karena Tuhan yang memberkati kehidupanmu dan memberikan kekuatan, memberikan suara untukmu. Iya. Alani las marohata. Molo memang dang alani gogota, dang alani sidadongan, dang alani hamalota, alai holan alani asin, dot holong ni rohani dibata. Tatindak komai marhiti perjalanan ning uluta. Ikon bahenokku nadinggan tuhalak nama ngarasayau. Ikon ulahonokku holong tuhalak na pasidikon au. Asabuy manian ngulukon gabe jamita namet met tu ganup humaliang au. Itu. Amin. Amin. Bosa songon naga bingo kamu manginang. Amin. Las marohata. Kita bisa bayangkan awalnya longangdo sisiani mangida Tuhan Yesus Kristus ditiki mangerbang tanganna tarhidat ibana longangdo alai kita hindat ibana di dokoma sai donganokku dohamu ganupari rasi rasajo roh azalnya sang anon disima pos rohana jala di sobama ibana itu songonido dihita ditikion. Ketika kita nata pelongang, kita bingung dengan semuanya, tetapi biarlah kebingungan itu mengajari kita untuk bisa semakin mengenal Tuhan di dalam kehidupanmu, bukan semakin menjauhkan Tuhan menurut pikiranmu. Di pasu-pasu Tuhan mahita, di pargugui mahita saluhutna. Amin. Martanya kita. Mulai temali Tuhan di bata nunga marsari ngarhatam di tonga-tonga ulon nami ditikion di kebaktian nami dinalau hamelit Tuhan di bata maka tindakon hana naik ni Tuhan Yesus Kristus si palua hami na paradehon inganan Tuhami alani mali Tuhan di bata asimaroham tatap mangulu nami ganup pakulingi hami ale Tuhan di bata paingot kami ale Tuhan di bata jala totong ma togu hami ale Tuhan di bata asa boy manian ngulu nami yaon nago dusaon gabe mangulahon nadinggan gabe sorminan nadinggan di tonga-tonga ngulu nami tarmobi di humalia kami ale Tuhan di bata tutudo ale Tuhan di bata bahat do na ikon adopan nami bahat do na ikon siboluson nami marsika soring ali Tuhan di bata arsak dohot las ni roha
alai tutudo le Tuhan di bata dakia tadi konommu hami totong do di tatapo hami totong do di patauhung ulu nami ganup asa mangasa hoko mahami madalani ngulu nami alani male Tuhan di bata pasu hami saluhut na le Tuhan di bata talu mobil le Tuhan di bata ruas nuhriam HKBP Tamarunang narap marpungu do tami di bagas corom di tikion manang na ikon mandoho di parminggon marhiti live streaming ale Tuhan tatap ma roha pikiran nami jala tuho mau pasat tami tot di nami asa homa namian marhiti tot dim di bagasan roha do pikiran nami dinalau patauhon ngulu nami ale Tuhan di bata ajari hami asa totong mahami marpos ni roha holon tuho sabing natapi ikon bahat na adopan nami ale Tuhan di bata titik kiope di buah kami gomols di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan para sahiton ale Tuhan di bata manang na di bagasan arasat ni roha sitaonon na dukduk tatap maruas mi ale Tuhan di bata tongos matodim dinalau mian di roha do pikiran na dinalau paposor rohana na totong doho mandongani ibana na totong doho manogu ngolu na ale Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata diakka ruas ni huriam na di bagasan las ni roha manang ala niakka tambah bilangan ni umur ale Tuhan di bata totong mapasu ruas mi di parngulun na diakka ulon na pele Tuhan di bata jala paingot maibana ale Tuhan di bata asa totong manga sahoko ibana madalani nguluna pele Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata diakka program ni huriam totong mahajari saluhut nahami aka parhalado ni huriam marhiti program nami le Tuhan di bata ikon lamar sangap maguarmu di tonga huriamon di tonga pakobasyon nami mole ate mahupasat kami tuho mga sahon guar anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhan ta, mari demahitan siya mukwi di nomor 100, uhuma tapasahat piliata.
mereka jongjong saluhutna. Datangnya koma piliata ali di bata amanami na di bano gijang hodo haroroan ni saluhut sile hon leo na denggan do na solibasa na muliutus hupasat tamima siyan na nilomi tu hami pilan nami tu ho sejalo may gabi uap no cus tu jolom pasu may jala ramoti asaw huparasya kami pilanon pati buluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami manduk muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang nahuldul di siamon ni debata asa ngapod dohot amuliaw madihoro di saliling nililing na maras roha duhamin waeng ala nang monak ko jala di pabangkit di bataho gabi raja di atas ni saluhut halungangan dosu di dalammu ay di patutoru hodo dirim tutoro ni saluhut alegabe tumibuho siyan sa sudi jala maruli guar asalopit saluhut ulu natot laho marsobba tuho jala ganu pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naong di ko paodalan tu banua gijang gabe situani malipo na mangodio kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringanan dopedi hasyanganon paima marpungu hami tulabungmu sepa saup ma bagabagam tuaka suruamu lehon tunasida sahala dohot agogoon siyan banua gijang asa marmulia guarmu di portibion sea jarima aka partohonan di huriam asa hobar tulomon roham aka aturan pamicangon dohot panugun-ugun na niaturhon nasida di huriam segonggomi jala paretai masalut huriam di sadok portibion asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran siyan banua gijang tuak kaidut nami tuak kapadita guru bibel fro diakones situa dohot evangelis asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajamu di bagasa rohanami asa marhiras ni rohami mangoloy dohot mangihut toko pahot marohanami tuho asa hatin nako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami saya payam mahatam dohot dame di huriam asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alai di banua gijang di lambung mido
Syaramo tima na manggonggom hami doho suruan na pinabangkit na. Lehon tu na sida pistaran sian Banua Gijang dot udut ni roha. Asa dohot na sida mangoloy paretam. Pasu-pasu masaluhut parpungan ni ala Kristen. Say homa dongan na sida jupa marpungu di gereja. Di parsikolaan nangpe di bagas nabe. Say lam lokangi siya kami dosa do sudi na pasorato kami dia siya nganon. Salam malungok kami. Paimahon harorom mangalap pami tu lambung niamai. Amin. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmo. Se Roma harajamu. Se saud molomo ni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang. Leho matu hami sadaron hongoluan siya pari. Se sama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan mardu satu hami. Una kami togi untuk pangujunan. Palu ama hami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame. Jalo hamu mapasu-pasu sien Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Shalom horas mak dita saluhutna.